Yn Technoleg Iechyd Cymru, rydym yn arfarnu technolegau iechyd a gofal anfeddygol a modelau gofal a chymorth. Yna, rydym yn cyhoeddi canllawiau ynghylch p'na y dylid mabwysiadu'r technolegau a'r modelau gofal a chymorth hyn yng Nghymru. Ar gyfer iechyd, gallai hyn gynnwys dyfeisiau meddygol neu therapiau seicolegol, ac ar gyfer gofal cymdeithasol, gallai gynnwys offer neu wahanol fodelau ar gyfer cefnogi oedolion neu blant. Ein nod yw gwella gwasanaethau iechyd a gwasanaethau gofal cymdeithasol yng Nghymru. Mwyn cyflawni hynny, mae'n bwysig i ni ddarganfod p'na yw ein canllawiau yn cael eu mabwysiadu yng Nghymru, ac os nac ydynt, pam, drwy gynnal archwiliad mabwysiadu blynyddol. Mae'r archwiliad yn golygu ein bod yn gweithio gyda chynrychiolwyr enwebedig o bob bwrdd iechyd lleol ac ymddiriedolaeth arbenigol a chyda chomisiynwyr ac yn defnyddio holiaduron a data caffael i ddarganfod p'na yw'r argymhellion sydd yn cael eu gwneud yn ein canllawiau wedi cael eu mabwysiadu. Drwy archwilio'r broses o fabwysiadu ein canllawiau, gallwn ddarganfod unrhyw amrywiad yn y defnydd o dechnolegau, ac unrhyw rwystrau sy'n atal ein canllawiau rhag cael eu mabwysiadu, a ffactorau sy'n annog mabwysiadu. Os hoffech wybod mwy am ein gwaith, neu darllen ein hadroddiad archwilio mabwysiadu diweddaraf, ewch i'n gwefan www.healthtechnology.wales.